pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he polokalama ko eni ʻi he fehuʻi ko ē pe ʻoku tokanga koā hotau ʻOtua kiate kitautolu he taimi ʻo ʻetau faingataʻaʻia. Taimi ko ē masiva, tuʻutāmaki, mahakiʻia, ʻefituʻua, taimi ʻo e puputuʻu, fakaʻamanaki noa. Ngaahi taimi hangē ko e tō ha afā pe ko ha ʻahiohio, pe hangē ko e hake ʻa e peau kula, pe mo e moʻunga afi ko ē naʻe pā e moʻunga afi ʻo tafia e ngaahi ʻapi. Meʻa ni ʻoku tokanga hotau ʻOtua ki heʻetau faingataʻaʻia. Taimi lahi ʻoku tau fou he ngaahi faingataʻa pea tau fehuʻi kiate kitautolu pe ʻoku ʻafioʻi koā ʻe hotau ʻOtua, pe ʻoku fie tokoni koā hotau ʻOtua, pe ʻoku mafai koā hotau ʻOtua ke tokoni kiate kitautolu. Ka ko e fehuʻi ʻa e Tahi Kāleli. Manatuʻi e ʻaho ko ē naʻe tō ai ʻa e fuʻu ʻahiohio ko ē ʻi he Tahi Kāleli, he folau ʻa Sīsū mo e kau ako he pō ko ia. Pea tala mai, naʻe mohe ʻa Sīsū ia ʻo ne ʻolunga ki he meʻa fakamolū. Mou sio ki he faʻahinga nonga ʻoku maʻu ʻe hotau ʻEiki. Koeʻuhi he ʻoku ne ʻosi ʻafioʻi ʻe ia ʻe ʻikai matuʻutāmaki hono kakai ʻoʻona, neongo e ngaahi haʻahaʻa ʻo natula. Koeʻuhi he ʻoku ne ʻi vaka pē mo ʻene kau ako. Kae kehe, ka naʻa nau fafangu ia pea nau pehē, tangataʻeiki, ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? Sio ko e fehuʻi ʻoku tau fai he ngaahi taimi pehē ni. ʻOku ʻikai te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? ʻOku ʻikai koā te ke tuʻu ke fakatokoni? ʻOku ʻikai koā te ke ʻi ai haʻo fakakaukau pe ko e hā ha meʻa ke fai kiate kitautolu, tau masiva, tau mahakiʻia, tau tuʻutāmaki, mole e ngaahi falalaʻanga mā? ʻOku meʻa naʻe hoko naʻe tuʻu hake e ʻEiki ʻo ne hanga ʻo fakanonga, fakafiemālie, fakasili ongoʻi e matangi. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito e tūkunga ko eni ke te tau foʻi he toutou kole ki he ʻEiki, fafangu e ʻEiki, kole mo kole mo kole ki he ʻEiki pea tau ʻilo ʻoku ʻi ai pē taimi ʻa e ʻEiki. Neongo ʻoku toka pē ʻEiki he vaka, ʻa ʻene hokosia pē hono houa, te ne tuʻu ʻo fai hotau fakahaofi. Ko tautolu, ke ʻoua naʻa tau foʻi ʻi he lotu, lotu fakafāmili, lotu fakafoʻituitui, lotu lilo. Kole mo kole he taimi kotoa pē, ʻEiki, tokoni mai, ʻoua naʻa tau tukuange hotau ʻEiki. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lalahi he Tohi Tapu ʻoku ne fakamahino kiate kitautolu ʻa e ʻofa hotau ʻOtua. Ko e ʻuluaki, ʻoku ʻafioʻi ʻe hotau ʻOtua e faingataʻa ʻoku tau tofanga ai. Fanongo ko Siope vahe 28 eni, ko e ngaahi veesi ko eni ʻoku ʻi ai, he ʻoku aʻu ʻene kilo. ʻA ia ko e anga hono fakalea, ʻoku aʻu ʻene ʻilo, ʻene ʻafio, ʻene sio, tapu mo hotau ʻOtua, ki he ngataʻanga ʻo māmani. Pea ko e lalo langi kotoa ʻoku ne sio. Ko e taimi naʻa ne fai e mamafa e matangi, mo e fakafuofua e vai ha meʻa fua, heʻene fokotuʻu ha tuʻutuʻuni ki he ʻuha, mo e hala ki he ʻuhila ʻo e mana. Ko hai ʻoku ne ʻilo e hala e ʻuhila? Ko hai ʻoku ne fai e tuʻutuʻuni ki he taimi ke tō ai e ʻuha, ʻa e ʻuha lōvai, ʻa e ʻuha mana? Ko hai ʻoku ne hanga fakafuofua e vai, e lahi e vai ke tō ki he funga e fonua? Ko hai naʻa ne fakafuofua e vai naʻe haʻu mo e peau kula ʻo lingi ki he funga e fonua? Kapau ʻoku pehē ʻa e ʻafio ʻa hotau ʻOtua ki he ngaahi meʻa ko ē, ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e ngaahi tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku tau fou ai. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e tūkunga ʻoku ke ʻi ai. ʻO tuʻutāmaki, ʻoua te ke foʻi he kole mo e ui mo e tautapa kiate ia, koeʻuhi he ʻoku ne ʻafioʻi. He ʻoku feleleʻaki hono ongo e foʻi fofonga, tapu mo ia, ke vakaiʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he lalo langi, ʻo kau ai koe mo au. Ko hono ua, ʻoku ne kau heʻetau faingataʻaʻia. Taimi lahi ʻoku faingataʻa kiate kitautolu ke tau fakakaukau ʻoku kau hotau ʻOtua heʻetau faingataʻaʻia. Tau fakaloto ko tautolu pē ʻoku tau fononga he ngaahi faingataʻa ko eni, pea ʻoku ʻikai ngata pē ʻikai ke ʻafioʻi hotau ʻOtua, pea ʻikai ke tokoni mai, ʻoku ʻikai ke kau ia. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu e folofola, ʻoku ne kau ai. Fanongo ki he talanoa eni ʻa Selemaia, ki he ʻaho ko ē naʻe taki pōpula ai ko ē ʻa haʻa ʻIsileli ki Pāpilone. Manatuʻi naʻe taki pōpula kinautolu koeʻuhi ko ʻenau ngaahi angahala. Nau talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea fakatokanga e kau palōfita, haʻu ʻa ʻAisea, ʻIsikeli, Selemaia, mo hai fua e kau palōfita naʻe fekau mai ʻe he ʻOtua. ʻIkai pē ke nau fie fakaongo. Ko e ʻaho ko eni hono tautea kinautolu ʻe he ʻOtua, ko e tautea kinautolu heʻenau ngaahi angahala. ʻA ke fanongo ki he tūkunga ko ē naʻe ʻi ai hotau ʻOtua he ʻaho naʻe tautea ai hono kakai, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi angahala. Pehē leva, Taumaiā ko hoku ʻulu ni ko e vai, pea ko hoku ongo mata ni ko e fauniteni loʻimata, ke u tengihia ʻaho mo e pō, ʻa e tō ʻi he kolo pele ʻa hoku kakai. Taumaiā ne u maʻu ʻi he toafa ha fale talifononga, kau liʻaki hoku kakai ʻo ʻalu meiate kinautolu he ko e kau tono ʻunoho kotoa pē. Ko e fuʻu kākā, pea ʻoku nau teke honau ʻelelo kaufana he kākā, pea ʻoku ʻikai te nau faitōnunga ʻenau angi ʻi he fonua, ʻoku nau fai atu mei he kovi ʻe taha ki ha kovi ʻe taha, ka ko au, ʻoku ʻikai te nau ʻilo ki ai, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu, naʻe tautea kinautolu ʻe he ʻOtua, naʻe fai atu pē honau ʻelelo he kovi. ʻOku ou ʻamanaki pē ko e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ke tau moʻui ke fakatafoki ʻaki kitautolu. Ka mou sio ko e neongo kapau te ke ongoʻi ko e tautea ena ʻa e ʻOtua ʻoku ke tofanga ai, ka ʻoku ke ʻilo kapau ko e Kalisitiane koe, talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he ʻuluaki Tesalonaika vahe 5 veesi 9, ʻoku ʻikai ui kitautolu ʻa e Kalisitiane ke fai houhau, ka ke tau maʻu e fakamoʻui ko e meʻa ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kapau ko e Kalisitiane koe ʻoku ke faingataʻaʻia e ngaahi tūkunga ko eni, ʻilo pē koe ko e houhau ʻa e ʻOtua. Ka neongo te ke fakakaukau ko e houhau eni ʻa e ʻOtua, ʻoku kau ai e ʻOtua he mamahi ia, kau ai he ongosia, naʻe kau pē ia ʻi he viviku he tahi, he matangi, heʻenau folau he tahi Kāleli, ne tengihia kitautolu. Koeʻuhi ke tau fou ʻi he ngaahi faingataʻa, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Hono hoko, talamai leva kiate kitautolu, ʻoku ne māfimafi ke fakahaofi. Sio ki he, ʻoku ʻikai ngata pē heʻene ʻafioʻi, ʻoku ʻikai ngata pē heʻene kau mo kitautolu hotau ngaahi faingataʻa, ka ʻoku ne māfimafi foki ke ne fakahaofi kitautolu. Fanongo, talanoa eni ʻa e palōfita ko ʻAisea vahe 43, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. ʻOua te ke manavahē he kuo u huhuʻi koe. Kuo u ui hingoa koe, ʻoku ʻoʻoku koe. Ka ke ka ʻalu ʻi he vai te u ʻiate koe. ʻIo, ʻi he ngaahi vaitafe ʻe ʻikai te nau lōmekina koe. Ka ke ka laka ʻi he afi ʻe ʻikai te ke mōfia. Pea he ʻikai lave ʻa e vela ʻo e ulo. He ko au Sihova ʻa ho ʻOtua, ko e Tāpuhā ʻo ʻIsileli ʻa ho Fakamoʻui. Kuo u tuku ʻa ʻIsipite ko e totongi ʻo ho huhuʻi. Fanongo ki he talanoa, kuo u huhuʻi koe. Ko e huhuʻi ko ē naʻa ne fai maʻatautolu ʻia Kalaisi he kolosi. Ko e fuakava ia ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate kitautolu. ʻOua te tau manavahē. Ka tau ka ʻalu ʻi he vai, he ʻikai lōmekina kitautolu. Manatuʻi ʻenau fononga ko ē Taʻekulokula, te ne fakahaofi pehē kitautolu mei he ngaahi vai ʻo e moʻui. Ka tau ka ʻalu ʻi he afi, manatuʻi e ngaahi kaungāmeʻa ko Taniela, ʻa Setaleki, Mēsake mo ʻApitenikō naʻa nau fou he loto afi, te ne fakahaofi kitautolu mei he ʻikai uesia kitautolu pe mōfia ke lave ʻa e vela ʻo e ulo kiate kitautolu. Ko e palōmesi pehē ʻa hotau ʻOtua, ʻoku ne māfimafi pehē. ʻOtua ko ē naʻa ne hanga ʻo fakahaofi ʻa ʻIsileli mei he fuʻu loto tahi kulokula. ʻOtua ko ē naʻa ne fakahaofi e ngaahi kaungāmeʻa ʻo Taniela mei he fuʻu loto afi. Ko e ʻOtua māfimafi ia ʻoku malava ke ne fakahaofi kitautolu. ʻOua naʻa tau foʻi he ui ki hotau ʻOtua. Ko e fakaʻosi leva, ʻoua naʻa tau pehē ngalo. Ka faifai atu ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi ʻe tautolu, ʻoku ʻikai ke tau sio ʻe tautolu ki ha tokoni, tau sio ʻe tautolu ki he fuʻu loto matangi, tau fononga pē tautolu he vaka, he matangi, mo e tuʻutāmaki, mo e mahaki ia, hangē ʻoku ʻikai fai ha tokoni ia kiate kitautolu pea tau pehē, naʻa kuo ngalo koā ʻe he ʻOtua ia ʻa kitautolu. ʻOua. Talamai ʻe ʻikai mangalo, fanongo ʻAisea vahe 49, ko e ngaahi lea ko eni, ʻe mangalo koā ʻi ha finemotuʻa ʻene tamasiʻi kei huhu, ke ʻoua te ne fakaʻatuʻi ʻa e tama ʻa hono manava? Tala atu, ka ne mangalo ʻa e faʻahinga ko ia, ka ʻe ʻikai mangalo koe ʻiate au. Vakai, kuo u tā koe ʻi hoku ʻaofinima, ʻoku feʻao maʻu pē mo au ho ngaahi ʻā. Sio, fakafetaʻi. ʻOku ʻikai ke ngalo kitautolu ia ko ʻetau tui ki hotau ʻOtua, ʻi hotau ʻOtua. Ne tohi ʻe ia, ne tā kitautolu hono ʻaofinima. Taimi kotoa pē ʻoku ou fakaʻamu ke u manatuʻi ha meʻa, ʻoku ou tohiʻi ʻaki ʻeku peni hoku ʻaofinima, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ngalo ʻiate au. Pehē hono tohiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻaofinima, koeʻuhi ke ʻoua naʻa ngalo kitautolu ʻiate ia. ʻOua naʻa tau loto siʻi. Tau lotu pē kitautolu ʻo kole ki hotau ʻOtua. He ʻoku ne ʻafioʻi, ʻoku ne kau mo kitautolu heʻetau mamahi, ʻoku ne māfimafi ke fakahaofi, pea ʻoku ʻikai ngalo ʻa kitautolu ʻiate ia ke fai ha fakahaofi. ʻEiki, fakafetaʻi he mau maʻu ha ʻOtua hangē ko e ʻAfiona, ʻai muʻa ke pehē ʻemau falala kiate koe, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Manatuʻi ke subscribe mai ki heʻetau channel. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai.